Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning October shata 23 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Dingdung ginwang ginjaw KIA masat 1 taba kata Majoi Gawk Nu kaw October 22 ya shani, ningpawt ninghpang hpyen si jawng ni a ga shaka hkam la ai jawng yu hpawng lamang hpe galaw ai lam nga sai re. Wunkat hpe dingdung ginwang ginjaw party komiti kawn lam masan ya ai hte, si jawng yu reng komiti ni kawn tatut woi awn nna, 2024 ning April shata 15 ya shani kawn, jawng ma yawng marai 62 tup hte hpaw sharin hpang wa ai rai nna, sharin ten hpe shata masum jan sharin nhtawm, ginwang de tatut bungli shang hkaja hkawm ai lam ni mung galaw sai re hpe na chye lu ai. Wunkat yu hpawng hta KIA masat 1 taba daju, taba nau up du kaba Hkang Je Brang Dut kaw nna, anhte ningpawt ninghpang si hpaji sharin hkam la lu sai jawng ma ni yawng, tinang sharin da sai hpaji ni hpe kaman n di kau ai sha matut nna, si hpaji ni hpe mung grau grau hkaja ai hte, tinang myu sha hpe myit galu kaba hte si gaw lajang ya lu ai ni, byin tai sa wa ga nga nna, n-gun jaw shatsam mungga shaga sai re. Hkamja na asak hkrung na matu gaw, hkamja lam hpe e shabyin ya na matu, galoi mung hkang zing lu na matu gaw, si hpaji gaw, n chye n mai, n nga n mai le, hpaji re hku re. Dai re majaw, anhte mungkan ga shinggyim masha kanan lat wa kaw na, si hpaji gaw, masha hte rau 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 rai na, mai byin ai namlaw namlap, hpunlaw hpunlap ni hpe, si shatai, aga ni hpe si shatai, hka ni hpe si shatai, dai hkrum e, numru numrau ni hpe si shatai, dan na shinggyim masha ni nga hkra hkrat wa. Hpawng lamang hta dingdung ginwang ginjaw party komiti tingnyang up hte rau, magam dap makan dap shagu na saw shaga da ai salang ni, hpung woi sara ni, ginwang ginjaw amyu shi komiti ni kawn, sa du shang lawm ai re lam, Uma Shi shiga jaw da ai re. Lahta Samung Lashu Meihan kaw October 23 ya jahpawt daw, hkying 8 chyen aten daram hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Meihan kaw nbungli bawm hkrat kapaw ai hte seng nna, mung masa hpyen masa maram masam nga ai, salang Nam Hkek Zau San kawn ya na zawn tsun ai re. 2024 ning October praw 23 ya dahpawt jahpawt hkying 8 chyen grup yin hta anhte Lashu mare ndai Meihan kaw nga ai, ndai yu ya tsa jakrung kaw, gumshem tai hpyen dap kaw na gaw nbungli bawm kalang bai wa jahkrat ai lam ni byin ai hku rai nga, nbungli bawm a majaw ndai jakrung dum nta sumra hten za mat wa lam byin ai hku rai nga. Dai sai ten gaw, ndai gumshem tai hpyen dap hku na gaw, Lahta Samung daw hte anhte mung ningsin ni ga gaw, shana yup tung ten hte jahpawt jau hka she, nbungli bawm jahkrat ai law ai rai timung, mani mana kaw na gaw i, dan pru wa ai hpang mung ya gaw nbungli bawm jahkrat wa lam nga sai majaw, anhte ginra mung, chying mung shawa ni, lai sai ten na hta grau nna ndai gumshem tai hpyen dap a nbungli shiga ni hpe sadi maja, shada ginlen shana hkat nga na lam mung grai ahkyak ai ten rai masai hku rai nga. 2024 ning August shata 30 ya shani kaw na, October shata 22 ya shani du hkra, Lashu mare kaba kaw, nbungli hte 16 lang bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, shanhte tat sum kau ai shara ni hta, mung shawa hte hpyen garan ginhka ai lam n nga ai sha, nbungli bawm hkrup mara jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung shawa asak si sum ai hte, dum nta law law hten za hkrum masai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Waimaw ginra Labang Kahtawng de hpyen koi yen wa ai mung shawa 100 jan gaw, malu masha hte lum palawng ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam hpyen yen mung mare masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya aten du hkra ladaw galai shai kashung wa sai majaw, Hpyen Yen mung mare masha ni lum hpun palawng hte kaga si mawan n-gun rawng malu masha ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, dabang na lit nga salang langai shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen koi yen ai aten ladaw na wa sai majaw, mung shawa ni tinang lawm wa ai malu masha hte si mawan ni ma mat nna, mare buga de wa mayu sai rai tim, hpyen masa mung masa lam amyu myu a majaw wa na matu mayak ni naw nga taw ai lam matut sagawn chye lu ai. Waimaw ginra shara shagu de Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA Pawng Hpyen Hpung ni gasat gala majan laja wa ai majaw, ya na zawn hpyen koi yen hkawm nga ra ai re lam, Hpyen Yen mung shawa ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Lai wa sai August shata praw kawn hpang nhtawm, Lashu Muklum hpe MNDAA dap kawn zing madu ngut ai hpang, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn shani shagu ngu na daram, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung shawa marai 11 asak si sum mat nna, marai 50 hkala hkrum mat sai lam na chye lu ai. Gasat gala majan laja nga ai Sagaing ginra Butalim myu kata na mung shawa ni, mun 5 jan shim lum ai shara de ya aten hprawng koi yen nga ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hpyen n-gun kaba hte kalang bai htu shadut htim gasat wa ai majaw, Putau hte Sumpra bum lapran na mare masha ni hpyen koi yen nga ai hta, lusha hte si mawan ni ra ahkyak nga ai lam na chye lu ai. Mandalay ginra Mataya Sinna hkran, Ayeyarwady hka makau mayan hkan, shanu shingbyi nga ai mare kahtawng ni hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni a majaw, mung mare masha marai 18 asak si sum mat sai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai.